Qeqertarsuarmi qaqqap tunuani qalersartarsuarmi majuartaasiortut alakkartilaarpagut. Paasiniaaffigalugulu suliaq sumut killinnersoq kiallu majuartaat pilersinneraa. Tassani Qeqertarsuarmi sanaartornikkut akisussaasoq Johan Frederik Zeeb apersorpara. Majuartaat pilersinneqarpoq DSB-minngaanniit suliaq naqqaniit aallartillugu. Taava DSB KU-mut suliaq ingerlateqqissimavaat. KU-minngaanniit ilalerneqariarmat teknikikkut avatigisunullu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarsimavoq. Taava taakkua aamma suliaq ornigalugu ilaleriarmassuk kommunalbestyrelsimi akuerisassanngorlugu ingerlateqqinneqarsimavoq. Tassanngaanniillu kommunalbestyrelsip akuerisimavaa tunuliaqutinngorluni kommunalbestyrelsi. Qanoq iliorlusi pilersippisi? Tassa pilersinneqarpoq oqarnittut naqqaniit DSB suliaq misissuillutillu neqeroorutiginillu ujaasillattaallutik ingerlannikuusimavaat. Taava tassanngaanniit kommunalbestyrelsi akuereriarmagu teknikerinut uatsinnut ingerlateqqinneqarpoq. Tassanngaanniillu aningaasartai atugassat suunersut aamma qanoq akeqassanersut aamma misissornikuuarput. Taama tappikani tassani majuartalinngiaruni aamma immikkut qinutigeqqaassuaq taanna nunataq. Aap, nunataq akuerisassanngorlugu aamma suliarineqaqqaarnikuuvoq kommuni pilersaarusiaanut nunatami qinnuteqartarnermut aamma tunngasut. Aamma kommunalbestyrelsi aamma taanna akuereqqaartarpaa aamma. Majuartaat naammasseriaruni naatsorsuutigivarput kikkunnilluunniit atorneqarsinnaassasoq. Timersoqatigiiffiit taavalu aamma inuit piumassutsiminnik ataarusuttut aamma sisoraariartarsinnaasut. Aamma naatsorsuutigivarput aamma takornariaqarnermut aamma atorneqarluarneqarnissaa taanna. Suliaq aallartisarneqarpoq 2016-imi. Taava sanaartorneq aamma 2016 naajartulernerani aamma aallartittussaanikuugaluarpoq. Apisaqattaarnera peqqutaalluni kinguartilaaqattaarnikuuvoq, atortussat piareersarneri 2016-imi aallartinnikuupput. Taava 17-ip ingerlanerani toqqavissai aasaanerani suliarineqarnikuupput cementilersorneri. Taava timmisartumik atortussat aamma majuussorneri aamma ingerlannikuupput, silap aamma unerisimanngikkaluarnera peqqutaalluni aamma suliaq arriitsunnguamik ingerlaarusaarnikuuvoq. Suliaq sumut killippa? Suliaq massakkut napparutit tamarmik nappareernikuupput. Taava qulaatungaani ikkussuunnerini napparutit naammassineri ingerlaarusaarput, pingasut napparutit kisinngorput. Naatsorsuutigivarput silap akornusinngikkunitigut suliaq naammassisinnaassasoq februaarip qeqqata missaani. Kommune Qeqertalik pilersinneqarneranut atatillugu filmi Aasivik 77 Aasiakatersortarfianni takutinneqarpoq. Aasianni aasivinnik pikialaartitsinerit piareersarneqartarsimapput oqaluttuarisaanermilu piorsarsimassutsimik assigiinngitsunik piareersartarnerit Aasianni ingerlanneqartarsimallutik. Taamaalilluni filmip takutinnerani oqaluttuarisaanermi pisoqarfiusimasut maannalu killiffik qivialaarlugit filmi takutinneqarpoq. Assigiissaarnermik ingerlatsivik marloqiusamik paasineqarsinnaavoq, imatut paasineqarsinnaagaluarpoq, qallunaat nunaat Kalaallit Nunaannut assigiissaarneqassava? Imaluunniit imaluunniit Kalaallit Nunaat qallunaat nunaannut assigiissaarneqassava? Aasivik 76-imiit aallartittoq 77-imi Qullissani pineranut peqqutaavoq tassani pisimasut, tassami inuppassuit nuutitaanerat ila imaannaanngitsuummat. Taavalu ullumikkut taama oqaatigisariaqarparput namminersorneq ingerlanniarlutigu. Eqqaamasariaqarparput oqaluttuarisaaneq qanoq ittuusoq. Siunissamut alloriarniarutta aamma ilisimalluinnartariaqarparput qanga pisimasut, imaat kingulitsinnut aamma oqaluttuarissallutik. Aqqaluk Lynge Danmarkimi ilinniartuutilluni politikkimi immikkut soqutigisimavaa Qullissat matuniarneqarnerat. Taamaalilluni Qullissat matuneqarnerat 1972-imi aallakaatitassiarisimavaat Danmarkimi filmiliortartut peqatigalugit. Nangitsigisaanillu Aasivik 77 immiussimallugu. Pingaartissimavara 1977-imi taava ukiut tallimat matoqqaarsimasoq. Taamatut inuppassuit naapinnerminni imaat taanna Qullissani, Qullissallu nuna alianaattorsuaq aammalu pisimasoqarfioqisoq. Taanna aallaavigalugu ila nutaamik anersaaqarluni pilersitsineq qanoq ikkumaarnersoq taanna filmimi imaat soqutigisimavarput saqqummersissallugu. Taamani qajartorneq, inngerneq ullorsiutaajunnaarsimasut aamma Aasivimmi takutinneqarput. Taamaalilluni taamanimiilli kalaallit ileqqutoqaat siammarterlutik ingerlateqqinneqalersimallutik. Aasivittoqartarneranilu naggueqatitta qanillinerusimanerat aamma pilersimavoq. Naggueqatigiit inuit eqeeriartulerput imminnullu ilisariaqatigiilerlutik, tassa paasivarpullu maani 50.000-iinnaanatta kisianni 150.000 sinnerlugit ila nunarsuaq tamaat, tassami Issittumi naggueqatigiit inuit najugaqartuusut. Tamakkuupput aamma Aasivik aqqutigalugu imaat eqeersaataasut, iluaqutaasut, inuit naapinnerminni eqqartugassaat. Immiussinerillu nipilersortunik ingerlanneqartarsimapput. De der trommedansere fra Østgrønland og forskellige andre ting. Og alle de musikere, der var, vi optog også en, vi lavede faktisk en plade samtidig. Vi optog alle de musikere, der var uden for vores hus, som så senere blev udgivet på Demos med en stor dobbelt-LP, ikke? Filmeriaqataasorlu Fransip ullutsinni qanimut oqallinnerit amigaataasutut taakkartorpai. Immaqa annerusumik taamaallaat isummersortuupput politikerit. Kisianni uani Aasivimmi inuit Aasivimmi najuuttut isummersoqqanneruat taanna maluginiarpara, massa taanna tiguartiffigivara. Massakkut aamma oqalliseriaaserput allaagami, immaqa ilaatigut Facebookimi arlaanniluunniit oqallittarfinni toqqorlutik, oqaatsit sakkortuut atorlugit isummersornerit atugaasorujuupput. Tassa oqalliseriaaseq allanngorsimavoq. Kisianni uani Aasivimmi inuit ataatsimoorlutik oqallinnerat taanna assorujuk torragalugu tiguartiffigivara. Inuunerput akuerivinnut massakkut ingerlanerput. Tassa Europami tamakkua angalaartarput allallu Aasiviup kingornatigut niuerneq aallartillugu Europamiuinnaq akisunik. Inuiaqatigiinni ingerlatsinermi nalinginngitsumik ingerlatsineq suli atuuppoq. Piittorpassuit pinnguarsimapput. Meeqqat angajoqqaavilu ikiortagaqartut suli taakkua annertuumik suliassarpaalussuupput. Ullumikkut aamma nalilersinnaanngortariaqarpagut iluamik sulisimavugut imaluunniit pitsaanerusumik sulisinnaasariaqarnerluta. Akissutissaa uanga nalunngilara. So, sulinerusariaqarpugut taavalu inooqatigiinnikkut naligiinnerusumik kalaallit inuiattut ataatsimoorfigisaannik suliaqarneq taanna pingaaruteqarnerpaaq ilagivaat. Nammineq kalaallit oqaluttuarisaanerat kulturikkullu aamma imaat imminnut qaffassarsimanerat Aasiviup aqqusitsisussimavaa annertoorujussuarmik. Aasivik-una taanna oqaluttuarusullugu inuusuttut taamanikkut ukiut 40 matuma siorna qanoq ilungersorsimatigisut aammalu oqaatigisariaqarlutigu angusat ullumikkut nuannaarutissat ilagimmassuk, taamatut ukiorpaalussuit pisoqartarsimanngikkaluarpat immaqa inuit demokratiimut oqartussaaqataanermut ilaanerat suli akunnattorujussuusimasinnaagaluarpoq. Uanga ullumikkut oqartariaqaratta kalaallit ukua politikkikkut eqiingasoorujussuuvoq. Meeqqat atuarfinnut ataatsimoorussamik pitsaassuseq pillugu nalunaarusiaq naapertorlugu Sisimiuni atuarfinni marluusuni atuartut angajullerniittut akuerineqaratik atuanngitsoortarnera qaffasissumiittoq Minngortuunnguup Nalunnguarfiullu Atuarfiini ilinniartitsisut pisortallu ilisimalluarpaat. Atuanngitsoortarnermulli pissutaarpiartoq ilisimanngikkaluarlugu nalunngilaat angajoqqaat meeqqaminnik atuariartortitserusuttaraluartut. Nassuiaakkajuttarput amerlasuut uanga atuartitanni, ullaakkut makitissinnaanngilara. Pigaluarpara, oqaloqatigigaluarparput, ikiorniaraluarparput, ikiorniartigut. Imminnuinnaq naalagarisunik uanga ilaanni taasarpakka. Tassami angajoqqaavisa piumagaluarlutik namminneq atuarusunnginnamik atuanngitsut. Taanna immaqa oqaaseq sakkortusinnaavoq kisianni ilumoorami. Meeraq atuariartunngippat atuarfiup pisussaaffigaa angajoqqaat meerarlu attavigissallugit attaveqarniarnermullu piffissarujussuaq atortarnerarpaat. Telefonikkut sianeqartarluni allaffigisaqattaarlugit, naapikkusullugit, pitsanngorsaarusulluta, ja, sullitagummi taakkuugamik, pitsaanerpaarpaamillu angusaqartitserusulluta, tassa ilumoorpoq, piffissaq annertooq atortariaqarparput taakkununnga atuartunut angusarissaassappata. Tiimerparpassuit atorlugit, ullumikkut atorneqarput, uanga isumanni aamma angajoqqaat akisussaaffigigaat. Atuanngitsuukulasartut ilinniagassaraluatik malinnaaffigiunnaaraangamikkit malinnaasunik kinguarsimanerulertarput. Nalusarpaat suna sammisimanerlugu, ila kinguaattoorsimasarput taamatut peqanngikulaarsimagaangamik. Soorunami angummatsikkusuttarpagut nassuiaallugit immaqaluunniit qanoruna kinguaattoorutaannik aqqutissiuullugit aajukua sammisimasaat atuaqatippit, atuaqataallu aamma kaammattulaarlugit nassuiaatilaarisiuk suut sammisimanerisi. Atuarfiit tungaanniit ilisimaneqarpoq inuttut ajornartorsiutit atuanngitsoortarnermut peqqutaaqataalluinnartartut. Atuartut annerit arlallit ajornartorsiuteqarami aamma inuuniarnermikkullu ilaqutariissutsikkullu. Taava nukissaalitsisartut aamma ilai tassunga killittartut malunnartaramik. Soorunami innersuunniartarpugut ikiorniarsaralugillu inuttut atugaannik nalunaarusiagullu aamma arlaqartut ingerlateqqittarpagut. Tassa kommuni ikiortigalugu netværksmødertitsilluta qanoq iliuusissanik ujartuilluta tassani angajoqqaat peqatigalugit aqqutissiorniartaraluarpagut taamaasilluni, kisianni soorunami tamarmik iluatsinneq ajorput, aamma iluatsittoqartarpoq soorunami. Angerlarsimaffiup toqqammavia ingerlalluartillugu takusarpagut atuartut ingerlalluartarput. Kisiannili angerlarsimaffik nammatamikkut artorsartoq taakkuusarput atuartuutaajoraluartumik takkunnissaminnik nukissaqarneq ajortut. Atuarfinni pisortat ilinniartitsisullu qularinngilaat atuartuutimik amerlanersaat ingerlalluarmata iluatsittumillu ingerlasut isiginiarneqanngippallaartartut Nivi isumaqarpoq. Inuiaqatigiinni una Ukkanneqangaarami uanga isumanni ajortut ila, soorunami pitsanngorsarsinnaapput suna tamarmi kisianni kikkunukua qanoq iliorami iluatsittut. Soorlu piareersimallutik, nuannaarlutik, atuarlutik, atuarfimmi qiimmisaarlutik, malitassani malinnittut, amerlasoorpassuupput taamaattoq atuartuutigut nuannersut. Taakkuli inittortoortartut ukua aatsaannguaq eqqartorkagut pigivagut kisianni taakkuinnaanngillat. Iluatsittortai tusarpiarneq ajoratsigit. Uanga isumaqarpunga tusartaraluarutsigit oqinnerussagaluartoq. Aamma qujanartumik angusanut takussutissaasarput ilinniartitsisut asuli sulisimanngitsut arlaatigut qaqittarigut, ukua immaqa allatut ingerlasussaagaluit qanoq ikiorsernerisigut aamma arlaatigut ikiortarsimallugit nuannerput taannartaa takussutissaqartarnera atuartunut ikiuisimanerput. Iluatsippallaanngitsumik naammattuugaqartut meeqqat tusaasaannik atuarfik sakkortuumik uparuartorsinnaasaraat atuarfinni pisortat ilaatigut tusartarpaat oqaatsit inersimasut atorsimasaat meeqqat ingerlateqqittarmatigit. Iluarisaqanngissimagunik atuarfimmukarlik, aperilik, uagutsinnut ilinniartitsisunut kikkunnulluunniit apereqqaarlik, ila meeqqat tusaannginnerani taamatut oqalunnginnerminni, ila meeqqat tusagassai aamma killeqartussaagamik inersimasut uagut oqalunnerput ilaanni oqaasissagut tamaasa tusaasariaqartannginnamikkit, paasinnittaasa asuli inerinnginnami. Nunatsinni meeraq atualeraangat persuarsiutaaqaluni pingaartorsiutaaqalunilu nalliuttorsiutigineqartarpoq. Meeqqalli alliartornermini sulilu atuarunnaarani atuarfik ungasilliartuinnartarmagu uggornartuusoq Riikki oqarpoq. Ungasipallaalertoortarnerup aaqqinnissaa uanga kissaatigigara aamma annertuumik. Taamaalilluta atuartut aamma qaninnerutissinnaagatsigu uku angajullernilu pillutik ungasilliartortarnerit taanna pissusissamisuunngissoraara. Maniitsumi suliffeqarfiit annerit ilaat angerlarsimaffik Neriusaaq pulaassavarput. Illorsuaq pilersinneqarnerminit ukioq manna ukiut qulit angussavai. Sulisut 72 assigiinngitsorpaalunnik immikkoortunut agguagaapput. Malunnarlunili tamarmik imminnut ataqatigiilluartut. Suliffik iseruminartuuvoq malunnarlunilu ullut tamaasa assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqarlunilu pisoqarfiulluartartuusoq. Angerlarsimaffik Neriusaaq utoqqaat angerlarsimaffigivaat. Utoqqaallu innarluutillillu taavalu puigortunngortut aamma angerlarsimaffigivaat. Ja, sulisoqarpugut 66. Najugaqartunut inissaateqarpugut 44. Taava 44 iluaniippoq aamma qasuersaartarfiit ini marluk. Avataaninngaanniit atorneqartartut aamma. Ja, afdeling arfiniliupput, taava tassani agguarneqarput A, B, C, D, E, F. Imaappoq A, B, C, tassaniippoq utoqqaat sapinnginnerusut, ikiortariaqannginnerusut. Taava D-miipput puigortortunngortut, taava E, F-ertaani innarluutillit taavalu soorunami aamma utoqqaat tassani akuleriinnerulaarput. Ikiortariaqarnerullutillu. Tassa imaappoq A, B, C immikkut, D immikkut, E, F immikkut. Pingasunut agguagaapput immikkoortut. Suliffiup orniginartuunissaa, suliffiup nuannersuunissaa pingaartillugu sulisugissaannik annertuumik aamma ingerlattarparput. Sulilu aamma tassa ingerlallugu 18-imut aamma isernitsinni anguniakkat nutaat aamma pilersinnikuuagut. Aamma unamminartortaqartussaasut nalunngilarput, kisianni sulisugissaannik taanna ingerlaavartuaannartoq ingerlateqqipparput. Naqqaninngaanniit taassagaanni sulisut peqataatilluarnissaat, Sulisut malinnaatinnissaat, sulisut pisariaqartinneqartutut misiginissaat, piginneqataasutut misiginissaat, taavalu sulisitsisutut uagut aamma akisussaaffitta ilagivaa sulisut sakkussaanik tuniorarnissaat soorlu pikkorissarnerit assigiinngitsut aqqusaarlugit. Taamatuttaarlu aamma sulisut toqqaannartumik apersoqqammerpagut suliffik orniginartoq qanoq ittuua. Orniginartoq nassuiaateqarfigilaarsiuk qanoq ittuua. Taakku aallaavigalugit neriusaamik aqutsisoqatigiilluta pilersaarutinik pilersitsisarpugut, suliffigissaaneq, suliffik orniginartoq anguniarlugu. Aqutsisoqatigiilluta pikkorissartaratta ukiut tamaasa sapinngisamik. Taava pikkorissarnitsinni aamma isumassarsiatta ilaa una saqqummiutilaarusullugu. Sulisut kinaluunniit iseruni suliffeqarfik imaluunniit angerlarsimaffik neriusaamut pingaartipparput nalussanngikkaa sumut isernerluni. Taavalu sullissinerup qitia nalussanngikkaa sunaanersoq. Sullissineq pingaartitarput sunaanersoq ersarissasoq. Taamaammat una neriusaap aaqqissuussaanera sanavarput orpinngorlugu. Imaappoq orpiup sorlai toqqammavia uaguuvoq, uanga pisortaq tullersortiga Anni. Takanani uagut toqqammaviliisussaagatta ataatungaani. Orpik iluamik naassappat. Taava qulaatungaaniipput sikkernerit uku aqutsisut, neriusaamik aqutsisut. Taava sikkertussanik ikkussuinikuuvugut tassa aqutsisut sulisui. Sulisui taakku tassa sikkeriartuaartussaapput sulisutut ineriartortittussaagatsigit taanna. Taava sullissinitta qitia ineqartoq tassaana qeqqaniippoq. Aakkua oqaatsit kissalaartut aamma pingaartitagut sullississaagut asannini aamma aallaavigalugu qanilaarneq, ataqqeqatigiinneq, toqqissisimaneq, tatigeqatigiinnerlu taakkua aallaavigalugu sullississagatta. Taanna nalinginnaasumik suliffeqarfiit imatut aaqqissuussaasarput qullerpaasarpoq Ningioq Naalagaq. Uagut eqqarsartariaatsitsinnut misikkatsigu, uagut qulliussanngilagut, uagut ataaniissaagut, sulisugut qummut isigissavagut sikkertinniartussaagatsigit. Najugaqartut toqqaanersaat 92-inik ukioqarpoq, inuusunnersaallu 30-nik ukioqarluni. Utoqqaat innarluutillillu angerlarsimaffigaat. Piareerlugu ingerlavugut. Taanna kaaveriasut taanna. Taava ingerlaannavik illuatungaanut. Ja, soorlu seks-to kaaveriasut taanna siullermi. Piareerlugu. En, to, tre, talerpik. Tasersuup Atuarfiani marlunngornermi sisamanngornermilu unnukkut Tikkili Kleist qitinnermik ilitsersuisarpoq. Otto Ottosen peqatigalugu. Taamatut ingerlaneq. Arlaannik skuulit ingerlapparput. Peqatigiiffittut ingerlaniarneq massakkut ingerlanarsinikuugami, siulersuisoqatigut imaat aallakaallutillu pinikuugami. Taava ortuut marluinnanngoriaratta ingerlatsiniarneq massakkut ingerlanartukuluuvoq. Arlaannik skuulit kisianni massakkut ingerlavoq. Tassa takusinnaavara tapaat assigiinngitsut ingerlakkissi. Sooruna taamaalereerpisi? Uanga qangali aftenskolen imaat sungiusarnikuusakka tamakku imaat ingerlateqqillutik sungiusarteqqittarpakka. Tassa taakku ukua ingerlateqqinniarlugit taamatut ingerlateqattaartugut. Tassa swingerneq taava aamma suna maakku? Mitsimaarnerlu tassa misilittarparput, massakkut misilittaqattaalernikuuaat siullermik kalattuuginnaat ingerlakkaluaratsigit sisamat seks-to. Taava massakkut nuannerinartillugu aamma ilikkartikkusullugit swingillu mitsumaallu ingerlatereernikuuaat. Qulingiluanik ukiulik Brian Biilmann orniguttunut ilaasarpoq. Eqqaamallaanngilara kisianni qangalilaarlunga. Nukappiarassaaleqisarsimagami maannakkut allat aamma aggerami, qanoq ippa? Nuanneqaaq assut. Sorleq kalaallisut nuannerinerussivik? Sisamaa. Sooruna? Nuannerneq. Aalajangersimasumik tapaqateqartarpit? Naa, ja. Naasunnguaq. Ilaasortaqarniarnerup ilungersunarnera Tikkili Kleistip aamma eqqaarusuppaa. Katerseriminaatigimik taava massakkut pisartut assigiinngitsut amerlanermik taavalu aamma oqarluarlunga iPadeqalersullu pissarsiarineq ajornarsikkuluunniit ingammik nukappiaqqat. Niviarsiaraanerup imaattoq massakkut ingerlatsiniarsaaqattaartartut. Kisianni tassa qujanartumik nukappiaqqat ila soorlu Brian eqqaasagukku aalajaatukulooq. Uku nutaamik aamma marluk ullumikkut takivakka aatsaat ilannguppasitsit. Ja, tassa siullermik nukappiaqqap aappaa kingullermik maaniikkami. Tassa immaqa pilerisaarusimagami imaattoq Brianertooq pimoorullugu sungiusariaqartut. Qaqugu tungaanut ingerlassavisi? Tassa Aftenskole ingerlanerani ingerlatissavarput, immaqa aprilip missaata tungaaniunnguatsiarpoq. Taamatut ingerlorujussuuvugut. Sapaatip akunnerani marloriartarpugut. Ataasinngorneq ingerlakkaluaratsigu, ataasinngorneq imaattoq inikittarnermik taava marlunngornermik nuutinikuugatsigu, marlunngorneq sisamanngornerlu ingerlattarpugut.